Nje sisi aslay queen and umthathe aslay queen, chubeka usa Desperate, ufuna indvodza noma ufuna umfati vele. Jike epletini nakhona busaphasapha isaladi setikwenyama, kunjani njani. Nangabe umthanza vele angilopende. Athi khwesha mfana ngishaya, bebabuka lokho ukuthi akukhweshe wena. Sanibonani maSwati lamahle, welcome to our marriage talk show. Namuhla-ke angihambi ngedwa, njengenjwayelo phela siba nawo ema-guest ethu. Solo zama ukuthi sicecesheke kabanti. I-topic yethu ke namuhla, it's bad dating, bad courtship. Siyati ukuthi bantfu baye babe confused about dating ne-courtship, kepha-ke umfundisi utayichaza kabanti. It's all about dating, bad courtship. Ngicela umfundisi abavusele ekhaya bese soyachaza phela ukuthi namuhla sikhuluma ngani. Ngiyabonga kakhulu Nokwanda, sibingelele bazalwane. Bonke labasibukele egameni lika Jesu. Phinde sibongele ithuba lesilithola ukuthi sihlale phansi sichubeke. Sitho sathi sicala endaweni ethile, siyachubeka isikhathi ngesikhathi. So lapha sicale ukuthi abantu abasha siba accommodate, sihambe kanye nabo. So ke namhla sizokhuluma nge dating and courtship. Le ngiyona story ikhuluma namhlanje, siyathi indzaba lenkulu lena le bantu abasha bafisa ngempela ukuthi bacacisele kuyo. Ncwadi basekhona bokuqala sahluko 7 verse 1 na verse 2, uthi verse number 1, "Now concerning the things of which you wrote to me, it is good for a man not to touch a woman. Nevertheless, because of sexual immorality, let each man have his own wife and let each woman have her own husband." Apostle Paul lobhala lapho manje kungcono umuntu wesilisa angamthinti wesifazane, kodwa ngenxa ye sexual morality ngilowo muntu akabe nendoda yakhe, ngilowo muntu abe nemfati wakhe. Sifuna kubuka lokuthi ufika njani ekube nendoda yakho, ufika njani kube nemfati wakho. Kule ndzaba ke dating, kule ndzaba ye courtship. Ngifuna ukuthi ngicale ngikuchaza i-dating ukuthi iyini. Ngoba uma sibuka letincazelo tibhalwe nje nasi researcher, uyakhandza ukuthi vele kufuneka sicondze lokuthi sikhuluma ngani, sikhuluma nge-dating. Kokucala nje, i-definition ye-dating ithi it is a stage of romantic relationship whereby two people meet socially with the aim of each assessing the other's suitability as a prospective partner in an intimate relationship. So le lo sithombe sithola kucala lapho lokuthi bantu ababili ba socialize, bathola thuba lokuhlala kanye kanye with the aim of each assessing the other's suitability as a protective prospective partner. Lokusho ukuthi lapha labantu basuke bahlala lapha basawuhlolana ukuthi ngabe vele balungelana yini, bawusawohlolana ukuthi bayasawu assessa ukuthi lo lomunye usuitable yini. Bese kwesibili kuthiwa lapha it is a meeting that you have arranged with a boy or with a boyfriend or girlfriend or with somebody who might become a boyfriend or girlfriend. So funa sicondele ukuthi labantu laba basacabanga, basengakadi kahle usikwentekani, noma usawufunza lo munye, usawubuka ukuthi vele kungangenteka yini. Ngifuna sihambe kanye kanye. Number 3 kuthiwa it is spending time with someone of the opposite sex in hopes of finding a committed relationship. Uhlala nemuntu, echitha isikhathi nemuntu lo wesilisa na wesifazane wesilisa, bethi kuthiwa in hopes of finding a committed, so amagama nisafunisela, nisafuna ngikona ngifuna sicondze ngendzaba ye dating. Bese kuthiwa lapha dating means no serious attachment. Ngonje umuntu wesifazane akufuneki nabo umuntu wesilisa akudate, so ucabanga ukuthi vele sale ngibamba ngoba kude le serious attachment. Lenye in definition is dating someone allows you to freely spend time with a person with no promise of a long lasting or long term partnership. Because amagama nihleti nje kodwa kude ipromise, kude sethembiso ukuthi vele indawo uchubeka nisehleli nje, nisafuna ukuthi nifunzane, otherwise kude, there is no promise of long lasting or long. Kufuna sikuconze lo. Bese kuthiwa lapha it can be short term. Naloko ufuna sikwati it can be short term ukuthi indawo bendiyalo nje sekuphelile and poses unpredictability, shows amagama akusi predictable ukuthi vele kutawendekani. And bathi ke la dating gives you a wide range of choices. Dating data lawyer ufuna kuba nema choice lamanyenti. Bese kugcina kuthiwa ba dating does not always prioritize the thought of marriage, does not always prioritize the thought of marriage. Ngamagama senta njani ke sini njengebazalwane? Sini njengebazalwane uyathandaza uyinsizwa, uchithe isikhathi sakuthandaza before uze uyofika lesigaba leso, ufune buso baNkulunkulu uthandaze. Nase ufika lapho kulesigaba sofuna kuthatha ngiphinde uthandaze futhi ngoba ufuna kufika kulesigaba leso, bese ugcina ke manje sekuba nemuntu lo sodonseleka kuye lo sovala usithi kune attraction lendeka kulomuntu lo soyomkhulumisa. Na umkhulumisa ke kwendeka nje dating ithi nisawuhlala nje kanye kanye kude, but la soyokhulumisa umuntu lo sofuna kushada naye. Uma umkhulumisa wemniketa ithuba lokuthi ukuthi yena ucabangani, uyamniketa lithuba, umcinzeteli ukuthi phendula kuleli viki elitawo noma kule nyanga etawo, but umniketa leli thuba lokuthi akakhululeke, ahamba othandaza, ahamba abe convicted naye, abe kusivele nguwe. Emva kwaloko ke i-courtship itawucala ngalesikhathi sabuya nalempendulo. Hayi, impendulo yakhe ipositive, usicha vele singachubeka, seniyacala ke nicala i-courtship, hayi dating, ngoba i-dating ithi nisafuna ukuthi ningachubeka, but la senicala i-courtship. Ngoke ngitawuchaza i-courtship isiyini, kodwa nje ngifuna ukuthi sibone sicala luhambo thini la ekukholweni uma senivumelene. Kodwa umsebenzi wokucala uthandaza, nithandaze ni naso so uya kumuntu ngoba vele uconzile, hayi ukuthi usawufunisela, ukuthi usawuhlwaya ukuthi ngabe kungiko yini, but so uyakuye vele uconzile ukuthi lo muntu lo ufuna ngishade naye uyamchazela ukuthi lo hambo lwenicalako luya emshadweni. Lokho sothi ngikoke ngoba inakuzana i-courtship yona ithi it is a process, the process of developing the relationship, especially with a view to marriage. Lokho sozivele naso umkhulumiselo umuntu senicala i-courtship lapho, ngoba lapho seyidevelopa lobudlelwane with a view to marriage. Naso ufika lo sisi wamkhulumisa ke naye usayiva phela indaba uyayicala, ngoba kungasho sibosolo ayicabanga ukuthi nguwe, naye becabanga ukuthi awuchamuka nje omunye umuntu, so sowuchamukile, umniketa lithuba lekuthi ayocabanga. Kulesikhathi asacabanga, lesikhathi umtshela nalesikhathi asacabanga kude lokwendako lokunyenti ngalokho singeke bese uthi hayi sale singena courtship, ngoba I mean ku dating, ngoba ufuneka uminfluence lo muntu, akufuneka umpressurize, ufuna umnikete nje lithuba lokuthi akahambe nawe uthandaza, ungamhluphi ngalokunyenti umbhala kancane ukuthi awuphendula nini, umsumhlupha. Mnikete lithuba nje ukuthi aphendule kahle, noma uthatha inyanga etimbili siphendula noma inyanga etintsathu noma 4, ngoba phela becala kuyivala indzaba. Tathi ke nasabuya nalempendulo athi ke bhuti cha nami ngiyaluva luthando mpela lukhona, bese ke senicala i-courtship. Nayi ke i-courtship ke kuthiwa it's a process of developing the relationship, especially with a view to marriage. Sho ngamagama nidevelopa ngobudlelwane, niqale ngawuthi nivumelana, nithi ningavumelana bese nidevelopa lobudlelwane ngekuthi nifuna kuyoshada. Kwesibili kuthiwa it is the experience of establishing an intense relationship with someone with the desire to see if marriage is correct, it's a correct choice for the couple. So yena nisakhulumisana seniganene nakulo ngifuna ukunangizana ukuthi senivumelene, hayi lokufunisela nekuthi usahlwaya, ngoba belungu mhlambe kuyabalungela loku lokungawuvele bafunzwa, but thine vele sathi lokunjena niyakhulumisana nivumelane bese nicala i-courtship, ngoba i-courtship it occurs when two people have made the decision that their only purpose is one day get married. Lokusho ukuthi labantu ababili lapha benda decision ukuthi injongo yabo yokuhlangana ngilokuthi nganyelanga bashadi, hayi ukuthi basafunisela ukuthi sitawushada yini, but sebavumelene sebahamba luhambo loluya emshadweni. Engikoke bathi manje courtship is not the same as dating. Courtship is step 2 on the road to marriage. Bese phinde kuthiwa courtship is when the couple decides to move into a deeper relationship and friendship, with marriage being the end goal. Wani laba vele sibangene kulesigaba sokuthi bona bafuna ukugcina bashadile. So ngalesikhathi leso ke ngila nikhulumisana khona, ngila nicoca khona, la senibonakala khona nimeka nobabili vele seniganene nedinyalo nakha lobudlelwane benu. Umuntu lokuba khona ke esikhathini sengcino ukuthi ni umfunzane kulesikhathi sekufunzana ke leso. That's why ke sithi ke i-courtship bathi ifuneka ithathe bo 2 to 3 years solo abantu ba courtship batowatana, because vele akufuneki isithathe ngokuthi lo muntu lo sokuthi tonithandazile wambona. Soyamati awumati, funa nicoce, nimati umcedze, mhlawumbe sakuchina kuma stages. But lapha njena courtship is for positive intentions. Lokunye lokuthi kuthiwa courtship is for positive intentions, amagama tinjongo te courtship tinhle, kuthi vele niya kuphi emshadweni. And bathi a healthy courtship has strong communication. Niyacoca vele, niyabhoboka, niyacoca, kodwa nicoca ngalolu hambo kuthi niya emshadweni. Ngoba uma ngabe asengibekise nje, nawu ngisisi ukhanza ukuthi bhuti uyakudata, wena ucabanga ukuthi kusho ukuthi ufuna ukukuthatha, kanti lo muntu unekudata nje, ukuthi nje lo muntu ufuna kube nentombazana lotaba umngani wami, hayi ukuthi unemcondo wemshado. So wena naso asakutshela kusasa noma enyanga letawo noma inyanga lotatha, hayi, sengifuna ukuthatha ngizweni, ucabanga wena uthi hayi, sothi angithatha lo bhuti osho. Cha ke, lo muntu abekudata wena, kodwa nyalo sofuna ukucala luhambo lwemshado. Kuwe bekukucoca nje nakhe ebudlelwane, abe ne-boyfriend ne-girlfriend yakhe, kodwa hayi ukuthi so kuyafuna ukuthi ke nicondzele ukuthi injongo yenu yini. Into elimeteke, asengibekisela besifazane, kube ngilokucabanga ukuthi nakakudata kusho ngamagama ukuthi akuthatha, kanti ukudeyithela kwakha umngani, akanamcondo ukuthi utakuthatha. Into lokufuneka lenemcondo ukuthi niyoshada ngule courtship, ngavele lapho nisuke senihamba luhambo loluya emshadweni, lolungafuniseli ukuthi ngisabuka ukuthi ngabe sisi, angisubite emagama ebantu, ngabe sisi angalunga yini, ngabe ngile courtship, ngabe ngile dating. But i courtship ithi senicocela ukuthi you are moving towards the next step lokumshado. Bathi ke in courtship, when in courtship, take time to discern God's will, no rushing. Thatha isikhathi sekuthi nithandaze, kuconfirmeke vele ukuthi is it God's will, ngoba siyakhumbula iBhayibheli lithi ku labakha umuntu uNkulunkulu angekho bawakhela lide. uNkulunkulu ufuna abe involved bantu labasha kusukela ekuqaleni, vele imfake nje step by step, kungazi nasekune bese usinkosi ngicela salungena, akavela angene nje ekuqaleni. uNkulunkulu ngithandazela i-God's will lekuqaleni. Nekuthi ke bathi ke only enter courtship when with someone you will consider marrying. Ngena courtship nemuntu lo tawuvele utimisele ukushada naye. And ke i-dating ungayenda nebantu abanyeni, but i-courtship inemuntu munye vele ofuna kuyoshada naye, ngoba sathi ukuthi umuntu ushada namuntu munye, singathi kuningi lokwenteka emhlabeni, kepha nje sathi ukuthi munye lo muntu loyoshada naye. So ufuna ukuthi ke ungene vele nemuntu munye. Mhlawumbe sengigcine lapha ke, Nokwanda, lokuthi sithine njengoba siyayihlukanisa i-dating ne-courtship. Courtship sisangisulokathi senivumelene, seningena luhambo lokuya emshadweni. Cha, siyabonga kakhulu mfundisi Maseko, sekuningi lokushido. Kuyacaca futhi, so sehlukanisele nje ukuthi nasikhuluma nge-dating sikhuluma ngani. Basically ayikho le commitment, kanti lapha na courtship so titshelile ukuthi udoba attached to that person and uchubeke uze ufike emshadweni. Ngidawunika nje Mrs Swishili naye athi nje ukuthi fahla ngalendzaba lena, mhlambe khona naye la ngafuna ukungeda. Okay, siyabonga Nokwanda. Siyabonga ukuthi ngisalalele nje umfundisi asakhuluma lapha, ti-19 for leti nami lengivumelana nato kakhulu. But kwekucala nje lengifuna ukusho kuloko ukuthi it is very important lo ukuthi ube nebudlelwane wena naNkulunkulu. That's the very first thing that is very important. You have to have a relationship with God, because without a relationship with God there is no direction, ngeke wadi ukuthi utawenda kanjani. So kwekucala, have that relationship with God, because njengoba shito umfundisi ukuthi kusukela ekuqaleni you have to in your courtship you have to have God involved. So maybe nje kubekisa ngami kancane, lenguvile also umfundisi nakakusho lokuthi even before you even think of le courtship and marriage, usese ungakacabangi nje, you have to be praying about it and asking God ukuthi when that time comes lapho khona nami sengimzala, sekutawufuneka ukuthi I'm looking to get someone to get married to, you have to have been praying ukuthi, "Lord, as ngicela ukuthi ngalesikhathi lesifikako I need your direction. Please show me loyo muntu lekufuna ukuthi ngibe involved and ngishade naye." So that's the relationship with God vele, it's a very, very, very important. And for me, kubekisa ngami nje. I was praying nami, my father is a pastor, so he was always telling us ukuthi vele you should always pray for your life partner so that at the time when it comes, you are ready. So for me, what happened for me is that I think the way that God spoke to me was that nakafika loyo bhuti, my spirit was at peace with him, and I think it's because of the relationship that I had with God ngaloyo muntu, because a lot of times you find ukuthi thine, oh ke changisaseyimusha, but bantfu labasha, uNkulunkulu uyakhuluma nawe, because I believe uNkulunkulu angeke aku alawe ukuthi uqhubeke uyowenda uyongene wena. So if you have that relationship with God, uNkulunkulu is always speaking to you. You have that relationship, he speaks to you. And for me, the way that he spoke to me is that nakufika lo bhuti, my spirit was at peace with him. So it's very important. That's what I want to stress. Yes, it's very important to have that relationship with God, because as you move, vele you have to move with God so that he gives you direction and you know ukuthi you are in the right path. Ngicabanga ukuthi kwanyalo ngiloko lengingakungeta. Kepha-ke ngihamba nebantfu labasha lana, already banema-burning questions nje when it comes to dating. Siyati ukuthi labanye ba-stuck kule dating, kepha bacabanga ukuthi batawuthola umendvo nabadata, and labanye sebavele ba-courtship, mhlambe bafacea certain challenges noma-ke ema-red flags lebawabonako katobeni abafuna ukushintsha ingcondvo yabo. So ngidawucela nje ukuthi babute imibuto yabo, ngeke-ke ngitibambelele. Ngidawucala ngaye bhuti Njabulo athi nje kubuta lakufunako, make Zwishili kanye nemfundisi batawuthi kuphendvula imibuto yethu sibantfu labasha. Asibonge sisinokwani. Ngingakanzi kakhulu nje, angicale ngale ekucaleni ngibute umfundisi, ngoba uthe umfundisi ekucaleni na ulijaha uyahamba uye kusisi, ufike uyibeke indzaba yakho nasewuthandazile. Mane ke ngifike ngasala uthe umfundisi ke lesikhathi ukhuluma naye sisi ubese awusalandzeleli, so uyema nje uyahlala uyamgadza. Kusho ukuthi ngamanye amagama, ngoba simaswati nje, uyathi libhodo phela liyakhwetelwa ukuze livuphe. So umbuto wami uthi, is it okay ukuthi ngikhwetele noma vele ngiyahlala nje kulothe, uyabona? Umbuto ngilokho. Siyabonga kakhulu Malindisa. No, lapho bengingasho ukuthi ngithi wakhwetela, ungakhwetela. Kodwa lokukhwetela kwakho kungabe lokuthi ujahile, umjahile, uyampressurize lokuthi phendula phela, na ungaphela abanye bazi na ungaphenduli phela ngiyenca mina. So akufuneki kube nale pressure lomfakela, mnikete lelithuba. Ngithi wena Malinzisa, wena njengelijaha usuyibonile le ntombazana, wayibuka yona, yathi uyayibuka wena, yona soyakukhondela nje ithambela, yathi ema-camps, wena uyayibuka. So wena ube nesikhathi as lijaha, yena naso umtshela kuye kufika for the first time, yena nje uyethuka ukuthi hawu, lo munye uyethuka ukuthi hawu buti, so uyefika ngempela. Lo munye njengoba sho mama sho ngakhaza silomunye abengakacabangi lokuthi this is the time, so ucabanga ukuthi utawuhlala isikhathi sesoyachamuka ke wena. Na uchamuka ke, sekufuna vele umnikete lithuba ngala lokuthi kube nale pressure, ngiphendule phela, ngisakhona ukuthini, yathi angisakhona ukutadisha mina nje, tonke tiyaphuma engcondweni. So kungaze usivele njena angifuni le pressure, lijaha alisu pressurize to respond, akamnikete lithuba. Ungakhwetela khwetela, uzange uyakuvusela, ungabe ukhohlakala phela, kodwa nje hayi ukuthi umpressurize uze umthembise into edithi into singeke ngicaphela mina, nangaba uphendula uthi asulahleke kuleli thuba, ngoba abanye abantu bese bayahlaphaneka, umuntu angamphendula gcina asaphendula asasho a lot of things. Into le ngikubalekela ukuthi be disciplined, na umvusela bomvusela nje ukuthi phela ufuna khohlwe naye, futhi angiboni lenza balenkuya angayikhohlwa ngempela, kepha kuyamvusela ukuze mhlawumbe udakwanza befuna ukuphendula ngephele wase uyalibathiseka, naso uthi ke hey sengiyavusa, hawu uyathi vele ngithi ndawuphendula, so kusitile ukuthi umkhumbude, kodwa hayi lokuthi ufune uapply i-pressure. Cha, siyabonga mfundisi. Ngitawucela bhuti Mayibongwe Mkhatshwa naye athi kubuta wakhe. Siyabonga sisinokwanda na kubo bonke lesinabo. Siyabonga lelithuba, siyambonga uNkulunkulu lo sasiholile siyabuya futhi nanamuhla. Kwami ngisesengakasuki kuloloku kusuka kubhuti Njabulo, ngibuyela kuye umfundisi namake Zishwili. Kule nkinga yekuthi ningalikhweteli libhodo phela, I believe sisi uphila emhlabeni lekukhona konke, as cause ngenteka futhi kube akakhulunyiswa ngimngedwana. Sengibuka lokuthi nasengihleli ngithi ngithulile. Ngithi ngigadze ukuthi utawubuya. Yes, ngithandazile, I believe futhi naye ukholiwe, uyathandaza. At the same time, asekukholweni kukhona konke kuyenteka. Kulenye ilanga litulu liyana, uthi umile estation, kuqhamuka iMercedes, iyamthatha, imbeke emsebentini, iphinze ivela nani offer ukuthi, "Hayi, nasenthambama ngakuthatha." So yakubuka lokho ukuthi either mina engale ngigibela ibhasi, nakutawendeka ngiye kuye vele ngigibela ibhasi, ngigcine ngijika nangale ekugcina lokho ukuthi lapho ngiphephe kangakanani mina solo ngimele ile mpendulo yami, ngoba phela umvele uphila ku society lenako konke, akabonwa ngimi ngedwa buhle bakhe, ubonwa nanaba labaseveni ke. Kuningi labakwendako, bathi bona kuze yonke into itokhanya iyagqobiswa. Siyabonga, mfundisi. Kodwa sengithi yabona, nangumzalwane even sikhumenza i-maturity lokuthi you must be matured, so akufuneka uhlale wesaba, wethuka tanye. Yona nje yangisita le discussion le, ngoba leti tinto kwanza ukuthi natendeka uyatibuta kwenteka kanjani la, kanti mhlambe vele lo muntu unelivalo ukuthi he batangithathela tabe solo khona lo munye lomkhulumisa somewhere, mhlambe ungcono kunami. Yabona, funeka uthathe nalokuthi ukuthi umuntu ongcono kunawe, noma ngabe unjana, ungcono nje nangabe afuna wena, I mean, nangabe acondziswe ukuthi avela kunakuzane nalobungcono longibo. Ungakukhanzi ukuthi khobosa ukuthi mhlambe mine angina Mercedes, noma mine angisonzi lela sondo lela, ngisonde isondo lelincane, noma kanjani njani. Dikhanze nje ungumuntu uphelele, unelungelo lokuphila, unelungelo lokusomba, unelungelo lokushada, unelungelo lako konke. Noma ngakuthiwa ude imali, sengibatshele abantu ukuthi kushada kungu-R25 ngempela. So noma ngabe uthi imali, ungathikhoboza ukuthi, "Hey, mina ngithi imali." Thatha nje ukuthi uphelele, you are complete, and lo muntu loya lo wesifazane, ngoba naye umatured, ukuthatha kanjalo naye, ngoba naye ngicabanga ukuthi bamtshelile ukuthi msukushada nemuntu ngoba nemoto, msushada nemuntu ngoba netingongo letinye, msushada nemuntu ngoba agcoka kahle, shada nemuntu ngoba umthanza. So siyacabanga ukuthi ngalo la sihlangothi lo, mhlawumbe osisi njengoba babe nelithuba nebatali bawo, phinde babe nethuba enkonzweni, sibatshelwe lokuthi msushada nemuntu ngoba umbuka ukuthi ume kahle, shada nemuntu ngoba umthanda. So emajaheni singathi njena, yiba nesibinzi, yiba nesiqiniseko, yathi ukuthi wendani empeleni. Uma ngabe atawuthathwa ngilowo Mercedes, bonga nalapho uthi amthathe nyalo, ngoba kutawende yakuthathela seseveni ngale ngemsheya. Bonga ukuthi akuthathe, kusho ngamagama bowuconze umuntu lobhayizako lothathwa iminako ya lethathwa iminako yalelive. Miyekela hambe neMercedes, uye enkosini wenkosi sekunjena nyalo, ngicela ukuthi nginakuzana. So khululeka ngempela, ngoba lokumbamba ngenkani ukuthi ngawulwela ukuthi ngimbambe, kanti vele uyalobika, ubuke bo manager, ubuke bo CEO, wena nje uthi, "Hawu, lapha nangabe kungalungile kubo CEO ngidawuthatha lo." Wena ubeke nje ukuthi kube umthwadlwana, yena usafuna labanye abantu, utaphindza abuye la kuwe. Kwayena loyo muntu loyo uyingoti nangabe njena alambukela into etitsite, utakuhlupha noma sitaliba kufuna into letinkulu lode tona, ngoba vele ingcondo yakhe isetintweni letinkulu, kanti ufuna ukuthi lo muntu amukele. So ngisike dithathe wena vele uphelele, naye umthatha ukuthi ukhulile, whatever decision that ayithatha. Nangakhuli ke indzaba yakhe, but umthatha ukhulile, decision that ayithatha ngile matured, and wena mani ukuthi cha, if she is the right person ngitamthola, nangaba kasuye batamthatha labanye bathu. Siyabonga kakhulu, babe Maseko. Okay, wami umbuto ulapha ekuthandazeni. Naku ngiyathandaza, ngitawukhulumela bobhuti mhlawumbe. Uyathandaza bhuti. So tshelwa yini lokuthi nangu ke sale ngihamba ngiyosoma ya, because kungenteka ukuthi uyathandaza. Lo tohlangana naye sova ngazi ukuthi, "Hey, angimsome because mina ngithandazile, ngimele maybe a guidance from God ukuthi nangabe lona ngigana sho ukuthi nguye." Akuyini ngema feelings lo wavako, because yebo utawuthandaza ukuthi, "Nkosi, ngiyafuna ungiphe umuntu locotfo lotaba ngumfati wami," but when it comes to asking that person out, feelings are attached. Ngeke umane uye kumuntu ungeva lutho ngekhathi. That is why naye atokhona ku receiver loku lomtshela kona, because. Uyabona lokuthi vele uyamthanda and nawe usho ukuthi uyamthanda. For example nje, naku lokushiwo nguMayibonga ukuthi nangisisi sohamba nga sobonakala sohamba nganaba bema BM, wathi vele umoya wami ungitshela ukuthi nguye loya, nediyena usengakade ngalokuthi mhlawumbe ingcomvo yakhe isabuka tintfo letinhle tasemhlabeni, kanti kahle hle vele utokugcina nami. Ngithini ngalokho? Vele qinisile Nokwanda, mhlambe luhlangothi vele lolumcoka, ngoba umshado uthinza kakhulu imizwa. So vele umuntu ufuneka nasithi njena uyakuya sisho ukuthi uthi senkulunkulu hamba ke kuzibani bani, kanti wena awunayo ema feel, awunawo ukuthi uyamthanda, uyadonseleka kuye vele kwemkhathini walabanye abantu. So the feelings are there. Vele lo muntu ufuneka naso uthandazile, ngoba lokuthandaza ngempela ngempela uNkulunkulu akumikisa umuntu othandwa nguye. uNkulunkulu takumikisa umuntu othandwa nguwe, ngoba phela ngumfati wakho la, akusho ukuthi umfati wami umuntu. So ufuna ukuthi athandwe nguwe, ukuthi ngiyayithanda le ntombazana, futhi kangikholwa ukuthi ungakumikisa entombadaneni, Nokwanda, lo vele nje usina uthi nhla uthi hayi cha, akangilungeli lona, bese uthi awuthi ngulangiye kuye. Cha, vele uyamthanda, ngoba umuntu lo toshada naye funa ube proud ngaye, noma uhambe edolobheni umkhombo uthi nangumkami, ungasho ukuthi ukulapha kulaba abafati laba khona la, ngoba futhi ungabe solugcizelela ukuthi ngatshengiswa uNkulunkulu, ngatshengiswa uNkulunkulu, ngatshengiswa, ngoba kungenteka lokho naye akuthathe ukuthi shosi lo muntu akangithandi, wathunywa nguNkulunkulu kimi. Naso songasento etitsite etikhombisa usiphila nibantu, vele nifuna nithandzane, umemukele, umbeketele, taso ukuthi awuvele umuntu wathunywa nguNkulunkulu. Lo muntu lona funeka ube convinced ukuthi nguye. Number 2, ufuneka umthanze nawe, noma ufika kuye impelele, na ufika kuye nje akufuneki ukuthi ngithunywe nguNkulunkulu, funeka uthi ngiyakuthanda, ngifuna ukushada nawe, ngifuna siyowakha umuti nawe, uspecial empilweni yami, ufuwa yehlula inhlitiyo yami. Khuluma vele nje indzaba yemizwa. So kodwa wena uyathi enhlitiyweni yalo ukuthi no, uNkulunkulu usegathi la, but hayi ukuthi ukuthi uNkulunkulu uthi yebo ke. Labanye bayasho ukuthi ngikhonjiswe nguNkulunkulu, but nakhombisile at the same time nawe mthanze lo muntu, kuze kuthi ngoba lapha nasenichuba nempilo funa vele ube ulokuthi uyamthanza, uyajabula ngaye, noma uhambe noma umkhupha isithombe sakhe nje, utshengisa umngani wakho, umtshengisa ukuthi nangu lo sisi, ungaze umtshele ukuthi ubo uchina kanjena khona nto kwathi no, noma ngathiwa akachini, noma ngathiwa njani, umthanze nje anjalo. Uyabona, sengisho ukuthi ke le mizwa vele, Nokwanda, ikhona. We are emphasizing indaba yaNkulunkulu, but we don't have to over emphasize ukuthi nemizwa vele umuntu ufuna umthanze ngempela ngempela. Siyabonga mfundisi, ngitawunika make Zishili athi naye maybe ku comment on all the questions that have been asked, bese senginika sisikhosi naye ubuta yakakhe imibuto le burning. Okay, thank you, Nogwand. I think there's so much wisdom in what umfundisi is saying. Kungeta nje kuloko ukuthi kunentfo uNkulunkulu asiniketa yona as human beings, ngalokuthi uyasithanda, wasiniketa nayintfo lekuthiwa yi-will. So njengoba asho nje umfundisi, kufuna umthanze lo muntu, you decide ukuthi ngiyamthanda, because God gave you this beautiful gift lekuthiwa yi-will. Awuyi kulo muntu ngalokuthi kushito uNkulunkulu. Yebo kona kufuna, njengoba shito umfundisi, yebo kona kufuna ukuthi ube naleyo conviction yokuthi this is the right thing for me to do, but kumcoka vele lokuthi attraction is very important. You really have to be attracted to that person. And then lokunye lengicabanga ukuthi siyakushiya ezibantfu labasha the responsibility lokuthi you have to take responsibility for the decisions that you make. God gave you a will. You have to take responsibility for every decision that you make. So you decide. I think ngiko vele uNkulunkulu asiniketa le will ukuthi ufuna ukuthi uti-decide wena. This is the person that you are going to spend the rest of your life with. It's your responsibility, but yes, definitely God has to be involved in this. And then ezakhuluma nje umfundisi, kufika lenzaba yokuthi when God brought Eve before Adam, wathi wavela wambona, wathi, "This is the bone of my bones." Wamthanda, akuzange uNkulunkulu wamvele wamletha nje wambeka and akazaye kathi nangumfati wakho, but kwaqhamuka from yena lokuthi this is the bone of my bones, ngiyamthanda lo muntu. So it has to be, you have to love that person. And going back to your question ukuthi. Loyo muntu nasumbona ukuthi hey, nabaya vele baba, you find ukuthi baba baningi coming to you at that very same point in time or kuleso sikhathi leso nje. But you have to have confidence vele in yourself. You have to be confident in yourself, and I will say this, it's not attractive vele na ungubhuti ungasiko confident, because if you come to me, I have to see ukuthi you are a man, you will be able to take care of me and you are confident in yourself, in the things that you are promising me that you will do. So I'll be personal again. For me, lokho ukuthi when my husband came to me, what was very profound is what he said to me, and he said, "Allow me to show you how much I love you." And that was different from everyone else, because labanye bokhandza ukuthi, which is something lengicabanga ukuthi a lot of guys do, trying to impress, lokuthi you come with gifts, you come with this and that, but you never know, loyo, that lady maybe akasiko impressed by those gifts, by those Mercedes, by those whatever. But if you're confident in yourself and what you believe in, just do that and God will do the rest. Thank you so much, Mage. So bobhuti, yatini ukuthi there has to be something that is unique about you. Make sure ukuthi you stand out. Utothola Mrs. Right. Khosi. Wonderful. Siyabonga kakhulu mfundisi namake Zishwili. This is mouthful. This is helpful kakhulu to the young people. But now buka make Zishwili, we pray as we know every lady has got a season, and yonke into yenteka nge-season. There's a season for ukuthi bobhuti bathi imfe babe baningi. It's a season nje, we cannot run away from it as ladies. It's there. So sebatile ke vele bonke bathandazile according to them, bonke they gave themselves the time, and vele bafike bathi mfwa babe baningi, besabela abasabako, abe confident no confident. Uthi ke mfundisi bese soyamgana lo muntu ndokucala i-courtship, and the courtship nayendeke kahle la kubo 2 to 3 years, ngima kanjani ke le demarcation to the rest yokuthi I'm already in a relationship now and ngiyakhotha, I'm in the courtship? Ngima kanjani le demarcation ngibe ngingasi ready maybe for the public? Because i-courtship ngikholwa ukuthi it's between me and the guy lese ngimganile, but angikafisi ukuthi sale kungena bonokwanda, kungena ama-influences in lento lesesiyakha nalo bhuti lesengivumelene naye. Ngima kanjani ke demarcation yami ukuthi angidisturjwa nyalo, ngibhizi nganaku before ngifika mhlambe la siya khona kumfundisi, sesiye ekhaya, sekunjani ngifika? How do I do that? How do I mark the territory ukuthi sekunemuntu, but I'm not yet ready to go public naye, ngoba sisakhotha phela, sisenda le strong communication, sisenda konke lekufanele sikwende for lento yethu, sisendleleni siyakhona le ka marriage, mhlambe la lisifuna khona libandla and everyone else laba aba excited khona? And kunala pressure mfundisi leba khona lekuthi nasisakhotha bese kubona ukuthi engejani, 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 hawu, anikwati kuganana nje nihlale engejani. How do I deal with that, yet I'm still working on a process here, ngiya emshadweni? Because siba nako lokho sinasangiganile phela, ngifuna kuyiveta lento yami, at least sekukhona lokho, sesikuhlanganisile lokho, so that nayifika le pressure yebafundisi ethi engejani, engejani, vele si-engage, 3 months later siyalobolana, 3 months siyashada, because vele lokhu sesikusethile, ngoba sakuveta lento yethu first year, nithi asibeketelele wonke lo next 3 years solo sihleli nje izinto sekhotha. So how do we mark the territory and how do we deal with the process itself? Ngicela kucale make Sishili, utawube sesoyaphendvula umfundisi. Thank you, Khosi. Yeah, utawungeda umfundisi. Lokunye lengicabanga ukuthi it's a ngakubita ngathi i trap la ifakako the devil. Ngiloko ukuthi lo mnye wake washo nje ukuthi nakude i-covering, asithi niyacala seniyavumelana vele. Kumcoka lokuthi kube khona man labadiko, because if this thing is continues to be secret, yes, we understand ukuthi you want to know each other without external influences, but that is where the devil sometimes kulamanye ma relationship atfola khona intunja yekungena. You're not public, no one knows about it, and you will find yourself doing things because you're not accountable to anyone. You'll find yourself doing things that you have not lobo ngakatijeli ngekuthi ufuna kudenda ngalokuthi kude lo watiko. And there's something profound la kakayisho kimi nomunye nokuthi, you know what, it's important lokuthi you tell someone, maybe whether it's your parent or your prayer partner or your pastor or whomever. Naye ungamtshela ukuthi mfundisi, sisese kule courtship, sasafuna kwatana. But lokumcwanga ngaloko, it's because they pray for you, these people, because maybe they have been through it and they understand the challenges and the temptations and everything that comes with this relationship and courtship. So it's important lokuthi kube khona lo mtshela, because those people will pray for you and you will get that covering, and sathana ke bese uthola intunja sentikhanza anisaboni ukuthi nendani in this relationship. So for me, I would say that kumcoka lokuthi kube khona loyo muntu lento ba accountable to yena. Yeah, ngicabanga ukuthi nalokuthi ke kufuna you must trust God, because lo lokwatana, yes, it is important lokuthi for leyo 2 or 3 years natana, but believe me, it's very small fraction of lokuthi lo muntu nawe usuku ungeke natane vele to that extent bese natana ngayo once you get married. So it's a very small fraction lele natana ngayo. So it's important nakumthemba uNkulunkulu ukuthi, you know what, God, I believe you are leading me to this person and I am going to get married. I may not know them holistically, but ngumuntu lengitawuphila naye impilo yami yonke. So trust God. uNkulunkulu angeke aze akulidele to eweni. So it's also important ukuthi, yes, gona you don't want a lot of people to know, but just trust God ukuthi this is the right person for you, and as you get to know each other, it's the right person for you. I think into ufuna ukuthi ifundziswe nakulabantu labasha babe clear ukuthi vele ngoba budlelwane bunema stages, ukuthi nyalo nisekule stage lesi nine nobabili, le stage le lesingeke bese uthi utawutshela umuntu ngoba nikule stage lesi, kutawuhamba ngalama stage. So ngiko ngithi ke mhlawumbe labasha bafundiseke ukuthi no, nani sekule stage lesi, mhlawumbe sitakuthinza okunye la kufuna kube kanje, nase nifika la funa kube kanje. Letinye izinto ningadijahi kanzi ufuna antadisho emva kwabo 6 months, 7 months nawe sonale, ngoba asifanani la. Njengoba sikhuluma nje ukuthi we must discern inthando yaNkulunkulu, lo umuntu uya ungena ehlathini lokuthi, how do I discern? So kusekuningi lokwentekayo, so kufuna uzivele ugcine sewunale confidence no lo muntu sengike ngakhuluma naye, sengimbonile, sesibe naye isikhathi sithi ngiyambona futhi userious ngalempilo, because lo munye bebakhala ngako nje lembuto levele esikhathini sengicela ukuthi ngitawusho ngani lokuthi umuntu ngiyamadi, ngoba ngimbone esontweni, nangithi ngiye edrobheni naye sebacala bazwane, hey, nimele nobabini, hey, sukani, seningenwa ngisathane, ni senigcine nenibalekela sathane ningamboni ngalokuthi nivabali bakunikhuta unikhula. So sengigcina senitele isikhathi salomnye lomunye, and which is dangerous ukuthi utawungena nemuntu ungakabi nesikhathi ngempela ube wenele lokuthi no, this person, ngoba phela na umbone nje abakhashane kukodwa lokuthi sengicala kucoca nyalo, senihamba imoto kanye kanye, manje ke vele dazi nihlele emotweni, bathi ah, sebavele balala laba lababili, ngoba labanye bagijima ekulaleni, kanti ni matured, you know what you are doing, nisafuna kufundzana. So lezi intindo vele nkosi ungakhanza ukuthi le stage lenikuso kusengakalungi ukuthi ungangitshela kwamina, mhlawumbe ungaba kutshela abatali bakho, utshele basekhaya banakuzana, because okay, nami ungangitshela ukuthi cha babe, kodwa ngikutshela nje what in case ungibona lapha edrobheni. Kanti ke nalokubona abantu edrobheni, nathi sonke nje funeka sikhule. Nangibona malinzi sihamba intombazana, akufuneke bese ngakha into engcondweni, hawu, lo mfana vele sowile, vele umfana kusho usuyashada kule nyanga etawini, uyathambela nje lo mnyaka efunza naye le nje. Ngafunza emhlosheni, ngangifunze, ngibonile ngathi hawu, uyathi kathi ngagcina wena. Sesiyacoca ke siyona, uyangivuse, uyacha, ngilapha mina, ngilapha mina. Akufuneki leso ngesikhathi sakhe letithombe lokuthi sakhe letinto ukuthi vele sebaganene, vele sengimbonile bani bani, noma ke sebaganene, usengakefike esigabeni sekusangatisa wonke umuntu, because lento funeka ibe ngema stages, ukuthi nyalo kule stage lesi ngidawufika kule stage la nawe sowungathi na umtshele khona amalinzisa wathi angamtsheli into lengeke umtsheli into lekhona sengitibonele kwamine ukuthi cha, ikhona lento. Ngoba nje bengishilo lo lokukhula kwethu akufanani, ungakhula ngeminyaka, but kwanze ukuthi le linye inhlangothi awukakhulu kuto, so kufuna vele ube nale conviction lokuthi no, this, ngoba so tiniketile lesikhathi naye. So vele isikhathi simcoka before you go public, ngoba waya public kanti umuntu angamati kahle nalapho utakubona sowuphuthumile, kanti lesigaba besengakasho kanjalo. Kufuneka labantu abasha bafundiseke, naleli bandla lonke emele nalo asathi lifuna lifundiseke lokuthi asesime lokuthi abantu abasha bese benihambelani kanye kanye, benimele nepark, benimele nesitolo, benibukelana emasudu kanye kanye, senigcine nithumela kubo WhatsApp, "Hey, bobani phela ngibakhanze babuka isudu," because vele sebawushada yini nathi, "Hey, nami ngiyabasola, ngeke ngabakhanze babuka tiketi lapha, vele kusho sebawuna kuzani." Cha ke bazalwane, asimeni sibalinze labantu. If we believe ukuthi ba matured, but asitshela at the right time. Siyabonga, babe Maseko. Lapha nangabe bhuti uyasoma, uye ukhanze njengoba sikhuluma nge-dating kanye ne-courtship. Khosi uyasho ukuthi mhlawumbe iba khona i-season whereby guy will flock at you, and then sometimes bese sekuba sekuthi gcwa gcwa gcwa, because siyati ukuthi phela nangabe nje ungangami ngifuna bobhuti labathe kukhula kunami, kuya ngemuva ke ukuthi uprefer ini. But nangibhuti uyakusoma, is it important ukuthi from the first time akhulumisa a-emphasize ukuthi mina ngusomela ukuthi ngifuna kuthatha umfati, noma nje akhulume ukuthi ish, yati mina kona ngithandazile, but ngisafuna kwakha budlelwane nawe? Is it important ukuthi guy aspecify ukuthi yathi kuthini, mina ngita ngenjongo yekuthi ngifuna kuthatha umfati? Because ngibuka ukuthi nalapho kuyasimisleada ukuthi umuntu utofika kuwe akukhulumise afune kukwati, but le njongo ingacaci. That is why utokhanza ukuthi sentothatha bo 3 years solo niya date egameni lekuthi sisafuna kwatana. Kuleyo 3 years vele umuntu uya assessa ukuthi is this working for me? Lomunye nje it's just like, ah, siya date nje, but ute ngemagama ekuthi ngifuna ukukuthatha, but ezikuphela lo 3 years uyabona lo muntu ukuthi ngikhulile, ngimdzala, angisiye nje umuntu lo le phasi kuma 20s. So why waste so much time? Because umuntu naketa kuwe uyati ukuthi ufuna kuthatha, uyati ukuthi mhlawumbe inkomo yinye yekumcela sengivele ngiyithengele. Why waste the time nalokuthi what if kunetimvo bekufanele udiscover so ngale? Because nawe emshadweni angithi umuntu umukela as a whole, and lokunye utak accepta ngale and work through it, because no one is perfect. So mina hayi kuba date for 3 years, but ngikhulumela bhuti lo sa ready lo totshela ukuthi yathi mina ngiyamthanda lo sisi, and to prove my love for her ngidamlobola ngimshade, because angifuni ukutikhanza ngitempted. Siyati ukuthi bobhuti esikhathini lesiningi bafuna vele lokulala, intimacy ihamba embili, but lona lokholwako lo lotitshelako ukuthi yathi lona ngifuna kuprove ukuthi ngifuna kumenda umfati, a decide ukuthi akuthathe angamoshi isikhathi, because into zentikhanze niwile. Senda njani ke lapho? Do we encourage that or encourage ukuthi hayi, nangabe nje sokubonile bhuti, chubekani for 3 years, ube solumati, ubusolumati, kanti vele noma soshadile utobe uchubeka umati? Sithini kuloko? Should there be a specific time frame, or nangabe bhuti is ready to go to your family, avele aye akhokhela kukhishwako, nawe sisi nangabe umthandzile, fine, vele ntobe senatene? But nje should we really put it at a time frame or? Siyabonga khona kwana. Mhlawumbe ngichazele kwe time frame lokuthi ngile kubhalwe phansi etincwadzini. Kepha ke kuleso sikhathi leso nawubuka kungadependa, ngoba bantu bayehlukana, nakwendiwe research ayivama ukucoverisha bonke abantu. So lesinye isikhathi ungakwazi lesenu simo asifani nesimo sakabani bani salomunye. Mhlambe kulo 2 years ningabe senicedze konke, ni-engagile, nilobolile, senivele nishadile, ngoba i-courtship ithi kulesikhathi leso sikonke ufuna kwenteke lapho, nakuphela isikhathi senivele nishadile. So kungaya ngalobudlelwano, because ubudlelwano abantu ngeke sibalimite sithi thathani 6 months, thathani 8 months, thathani umnyaka. Kungaya ngase scenario yini ukuthi ikanjani. So kudependa kubantu, ngoba lo munye umuntu nawuzinjena umniketa isikhathi uyamkhama, lo munye umuntu na ungamniketi isikhathi somfaka enkingeni. So sikhathi siyasebenza lamanye timo, letinye timo angeta sebenza. Uma ngicabanga ukuthi maximum nje lo 2 to 3 years isikhathi, but nalapho kungadependa. Kodwa lo kuyingoti ke, Nokwanda, lokuthi efike vele asaphethe inkomo yekucela, aphethe inkomo tekulobola, athenge nering, athenge sengikuthenge konke, sekungalanga kimi, bese ufika kuwe sokuthi ngicela kule nyanga yedako. That is dangerous, ngoba bosisi labanye ngibalimele lapho lokuthi achamuka umuntu asagijima athi sengiready, asiyoshada kusasa, nawe uthi mayi babe na umshado, so vele uyangena, kanzi kuqhamukela umusha linako konke nakusasa litaphinde libe nalo konke kusasa. So you need time ngempela ngempela. Bengisafuna ukuthi ke i-dating does not always prioritize the thought of marriage, i-dating. So nangabe lo muntu angakhulumi nje, usibutile ukuthi uthini lo muntu, uthi ngifuna kwakha ubungani nawe noma uthi ngifuna ukuthatha, lo lofuna kwakha bungani nawe angayithini indzaba yemshado, angathi kungenteka kanjani, ngakwesaba, ngoba utatiso unemuntu akasho lutho ngemshado. Solo nje uyakuwe, ngicela sihlangane kuphi kuphi siyodla, ngicela kuya nawe eNelspruit, ngikhona bangithume khona abadala bami. Solo ibala kuhamba nemuntu akakutshela ukuthi nihambani, iconzeni. That one it's even risky nangempilo yakho. Wena uyati nakuzana lo muntu, but yena ude lihuka lalifakako. So kumcwalo ukuthi lenza imishado ivele lokuthi vele umuntu, what is in his intention. Nangabe usanjena kusebungani nje, ngisahlwaya nawe, wadla ukuthi awu nakimi kuyahlwaywa, ngenteka ngiphindze ngibekwe eceleni kuyohlwaywa engcenye, wathi lokuthi yini le njongo yenu yekuthi nisuke nje nisukelane obabili. Kwa lokho akuvele kubute futhi it's your right as a lady kubuta ukuthi ebhuti, sengibonile sesibuya kamanzini, sibuye embabane, sibuye enhlangano, sengibuya nakubo umzala wakho, yini ufuna kwendani? Athi ke naye, cha, mina ngiyahamba nje nawe ngoba ngisuke nginemngani, ngifuna umngani. Awu kani umesa isikhathi samali, kunebantu abangimele lapha ngaphandle bafuna ukunakuzana, umusa isikhathi samali. So akwatiwe lokuthi what is the intention, ibe clear kinong two. Ngeke ngasho ecaleni lokuthi uyukhansi omunye umuntu ucabanga ukuthi, kanti lo munye ucabanga ukuthi, wena ucabanga ukuthi le intention ukuthi uyakuthatha, yena ucabanga ukuthi ngibanga kani. Ekugcina kwena sakutshela ukuthi uyathi sengiganiwe ngala, ngigane into batana. Hawu, ugane njani mina enkona? Ngalokho bowucabanga ukuthi mhlambe vele lokhu kana kukho kuye lokho, so kumgcoka lokho. Njengoba ushito ke, Nokwani, mhlambe lokusenza iminyaka nakonke lokho. Uma ngabe sowuhleli, asengithi wena bhuti sona 40, asengithi una 38, una 40, le minyaka yakho bowathi usuhleti, okay, bowuhleti, angisuthi bowathi ngoba ngithi ngathi kahle bo wena bhuti kakhulu. So uma soyibona intombazana, msube sowuthi, hey, yathi nephela ngeke ngisalunga mina, ngihlala umnyaka munye, sengivele ngina 40 kwamanje nje, ivele funa ngisathe kulamalanga lawa. No, ngicabanga lokuthi lapho ungena ku lifetime commitment noma sowungaka, but still give yourself time ukuthi vele ungena usholo ukuthi what happened. Fana intombazana ingathi, hey, wathi ke waziwa nakuzana. No, funeka kunikete isikhathi, ngoba budzala abuguarantee ukuthi umshado wenu will last. Into le guarantee ngilokuthi natane, tinikete lithuba, nithandaze, nicela izandla kaNkulunkulu. So indzawo yeminyaka afuna siyicaphele ngempela ngempela, ngoba kuyenteka idukisane. Ikhona nebantu bekucabanga ukuthi nabashada babadzala, hayi cha, laba ke, hayi no, abakafundi lutho ngemshado labantu, bebasolo babasha kulobudzala babo, kusafuna ukuthi bayofunza ngemshado. So is-assumption lo ngifuna siyekele ukuthi kusho ukuthi somdzala sekufuna uphuthume wena somdzala. Give yourself time, ube sure ukuthi what we are doing is right. Usithe make zishwi lapha, be responsible whatever decision that you take, what lokuthi you are going to utayimela i-decision yakho whatever the cost letawuvela along the way. Siyabonga mfundisi. Ngidawucela bobhuti bachubeke nemibuto yabo. Sibonge nakumfundisi nakumakazishwili. Ngilandza indzaba lenkulu lesikhuluma ngayo nyalo, ngicabanga ukuthi indzaba ye time frame, kuthi naku sila courtship. Ngithandzile i-comment yamakezishwili ekucaleni endzabeni yokuthi indzaba ye relationship yakho naNkulunkulu ngiyona le bayi foundation kuko konke. Then sesiyabuya ke, sesilapha ekutheni iBhayibheli, ngike ngayiteka lendzaba sisangena lapha eminyango nalomunye nemzwana nasisikhosi, ukuthi nalo iBhayibheli liteka na Rebecca na Isaac, kuthi wahamba nemakamela, emakamela afika natha, kwasinda kunatha amakamela, wawanathisa lo, kwase kuyavunyelwana ukuthi, oh, asalovele ngihamba ngiyawenza le ku Isaac. Asiva i-courtship la, uyabona. Emva kwaloko sevele kunjalo, ngoba uNkulunkulu waconfirma ngani manje ke ngalamakamela ukuthi nguye. Waconfirma ngana ngamakamela ukuthi nguye ke lona sibili, uyabona. So kubuya la ngakithi naku vele ke sengiyafika, vele uNkulunkulu uconfirmile kuthi nguye mbamba nangu. Ngiyahlala yini vele ukuthi hayi, ngisafuna kumathi, ngoba vele hayi, ngiyawumata ekhathi ensimini nako umbuto lekunawo, mfundisi. Ya, no, siyabonga. Le inangizana yabo Rebecca nalesi 70 sa Abraham, into lendeke yaba kanye nje eBhayibhelini ukuthi kwendeke nako. We don't have to base whatever we do on that because into ofuna ibe i-doctrine, uma kuyi-doctrine, into ofuna yendeke in a number of cases, ukuthi kwendeke lapha, kwendeka lapha, kwendeka and ibe sasifundo. Ngingathi mina nangithatha umkami bese ngibhala phasi, ngithethe kanje, bathi hayi, uthathwa kanje umfati, kanti ngilokuthi nje kwendeke kakami for reasons letatiwa ngimi, letatiwa nguni, nalesikhathi kusuka ngisiphi lesikhathi. So we can't, nini nje bosisi ningeva bobhuti bathi hawu, mina ngithatha ngalendlela ya Isaac. No, kulesinye isikhathi lesi people are no longer faithful. Bantu bagcoke tikhumba tetimvu kanti batimbisi. A lot is happening. Really, we have to be very careful, ngoba lento lesifuna kuyakha manje, sifuna ibe sinkonkonko, sifuna ibe strong enough ukuthi ingakhona lokuthatha le lifetime. So vele we are going to consider into etinyenti because of isikhali siphila kuso, because nalokuthi sifuna kwakha into leqinile. Kusasa ungathi yabona nje la courtship le into ufuna yendeke, ufuna umuntu akutshele ngebackground yakhe. Oh, mine ngake ngaba nanaku, mina nginanaku. Na utawungena naye ungadi uthi nawe, mina ngikhonjwe uNkulunkulu lapha, wena kude vele. Athi usubika lokho, hayi, lokho kukahle lokho. Abathi ubika ukuthi mina ngangaba nomntwana, hayi, kukahle lokho, ngakunaki kakhulu, mina ngingakuthatha, mina nje anginenzawa nalokho. Taw so uba nenzaba lembili sekucamuka lo baba la batohlola, ngiyohlola umntwana nami la ekhaya, uthi ha, hey, yathi kwente kanjani bakithi, into angiyibukanga mina, into seyi-serious nyalo, seyiyangehlula. Kwakufuna nithi khulume ukuthi sitawenda njani ngale ndzaba. Ngiyabekisa nje ngemntwana ukuthi kunemntwana wabhuti la, ngitawenda njani, utabo uta kanjani, uyangishayela, ngoba umuntu onamshayela, umuntu wesilisa unesikhwele engalenzisa. Nashaya nje, ngubani ukushayela? Ukushaya lo baba walomntwana. Ha, usakushayela kani? Akathi usunendvodza nanyalo naye seyikhona lapha. Yekelani sonkhani, uyoyikhuta lento ngale, kanti kufuneka ngane ikhulume nje kahle. So mina kwendekana ke empilweni nami, mina kwente kanjani, nayikhulumisa nawenela ngempilo, ngoba lokunye ngiko nje manje khanze ukuthi labanye into setembuleka emva kwemishado labangakhulumanga before marriage. Nasetembuleka usomunye bengeke ngiyikhona lento le, ngawe wangitshela kucala, kuba wangitshela kucala ngangavela ngaphamisa tandla. So lo muntu akengenenele lokuthi whatever weaknesses onayo, whatever blunders lowendile, uyawachaza, uyawemukela, niyawatresha futhi kanye kanye, and then you move on. So what lokuthi kude into langayati lo muntu ngami lebe kumele ngumtshele yona. Lo tinye tinto tiyakudigaba ke nalapho, ngeke nje umuntu athi uyagana mhlawumbe somtshela indzaba etinkulu, tamcale nihambe bese uthi, yabhuti, athi into ngifuna ukuyikhuluma la. So tinto tonke tima stages. So ngithi ke kumcoka lokuthi mati vele kumati ke, njengoba sengishito, kutawudependa. Asengithi umuntu usonza la eMbabane AEC, nisonzela nobabili la, you must seniyatana nini somehow. Akufani nokuthi uthathe umuntu eKwaZulu Natal, lombona conference AGCC, sombona khona, sawusithi ngicela ukukhuluma nawe, umbone khona le, so kucela awadi. But lo waseMbabane nawo waseMbabane lo yombona lungisa titulo lapho, uyambona nakanakuzala, so nalo lwati lolutsite ngaye, so tawengeta. So atifanani lama scenarios. Ngile ngifuna ukuchaza, akufanani lama scenarios. Umuntu lomunye ungamathi kwanze vele umathi, ukhule naye, niye emacampini, njani njani. Lo munye vele uyaqala nje kumbona, umbone ku-workshop, waso uyanakuzana ukuthi umuntu unathi inhliziyo yami iyathatheka ngaye, but awumathi wakuphi, awumathi wakawani isibongo. Ngithi labanye nje kwanze ukuthi sebathathana ngetibongo etifanele, ngoba vele bajaha lokuthathana, uyombuta mva sibongo kwakabani, nathi ungwakankosi. Hawu, namusi ungwakankosi endlwaneni, kodwa natanti ibongo, because anikanaki into ethi imcoka la. So ngisike vele kumcoka lesikhathi ukuthi yadanani, so that sasingato regreta ngethi lo kumele ngawatisho ngesikhathi nise courtship, but akathi sho ngoba na wamtuma, ngoba sowudana konke kuvuthiwe kuphelele. But mayibongwe. Swami, ngiyabuya vele kuma ke nababe. Ngibuya ke nyalo on kunasimo nasi lesikhona, ngoba phela siphila sisebandleni, ngidawusho ikanjalo libandla, kune local, kune circuit, kune region, ne denominational. Ngibuta ke la ekutheni ngoba ukhanza ukuthi siyasebenza, sisasebenta la ebandleni, sisebenta. dudane inabosisi, then we are getting closer, whereas I'm praying for nangiyalole khashane nala isisebenza khona kulaba laba ladudane lomunye walabo sisi. So ugcine uthi uyathi mani, I know, uyathi lo bhuti la abambe khona ubamba kuyabonakala. Unfortunately for yena ukhanze ukuthi bhuti ngala ubuke ngale ngesheya usitakala njani la, ngoba ukhanze ukuthi sisi ngale nakathandaza lo mthandazo umkhomba lana naye abuke khona. Mane inhlanhla lembi ngiloko ukuthi la yena abuke khona babuke ngesheya. Lo muntu usitakala njani kuze angatolimala emoyeni sekuyenteka ngalelinye ilanga uthi so uya ekhempini maybe esekhethi, so uva kuthiwa sebaxoxa labazalwane, hey phela bhuti sibani bekasukuma ilebandleni kuleli viki leliphelile. Ukhanze ukuthi so ngoba sibalekela ukuthi ukhansi so tawulimala ukuthi awunkosi yami la bengibuke khona, ngoba phela bosisi bamuqiwe ile bamuqwa lamalungelo ekokuthi bebangahamba ayibeke lenzaba ukuthi uyathi ebhuti uboke uthole lithuba so ubuke ngala, uyathi inhlitiyo yangalana ikhona. Uyothi usitakala njani lo mzalwane, because vele kukhona lokho, ngoba phela bantu nabo akusiko lokho ukuthi as for her lokho angisisi nje yena so uhleli nje yena, ha mina ngimele bhuti kani khanze ukuthi uyabona manje, hayi man lensizwa iyabamba lena, ngisho kwashwa teacher uyathi uyayibona siseyiwashile kuyasetshenzwa ingaphandle. Manje ke inhlanhla lembi bhuti ingale akabuki even nalabandleni sekuvala ukuthi bekasukuma kalomahasha ebandleni laseZayoni ngani Nkosi. Kepha ke ngiyaku discourage lokuthi ikakhulu nangusisi ugcine so wakhe emabhilidi wakhe emathemba la lataphinza kuhluphe kusasa, because utindlela yeku intervene kulesimo lesi. So noma ungambona lo muntu unakuzane ngento waba ngilwa ibandleni ngoba usebenza naye, ngoba ukuthi umbona kuphi kuphi, but ungacali wakhe emabhilidi ngoba uyadilimata engcondweni, ngoba utawugcina utshela abantu uyathi ubema lo muntu wathatha mina kanti lo muntu abengakakubuki wena. So nje na ungisisi nje msuwakhe emabhilidi ku natural mhlawumbe zokusho lokuthi nawe khona lombonako, but ungacali fana nokuthi umuntu uyakuvusela nje ushaya icingo ngiphela liviki uyakushaya, ungacali bese uyakhela kuloko ukuthi akusho sikhona ibhizinisi esitawuyicala naye. Cha ke wena mela nje the right time and never ukuthi uthikhandiso wakhe emabhilidi la ngekho, ngoba udade limate engcondweni. Naye ke lo bhuti empeleni siyathandaza lokuthi angacabanga ukuthi induku lenhle kulegawula khashana, akathi abuka le sengilulekala kubo bhuti, akathi abuka le abe phinza abuka la, ungabe socabanga ukuthi wamfati ngifuna ukulanza izulu noma ngifuna ukulanza indebele, hey utakubile indebele ihluphe lapha. So nakabukona tutale msube solucabanga ngesheya wetilwandle, cabanga nje imehlo akho abuke etongeni ngoba akhansi ukhona lo muntu lamani ingcondo yakhe itshela ukuthi induku lenhle ngilegawula khashana. Make Uyakhanza isikhathi lesinye kuthi ngulo bhodi lo wenda lo sisi acabange ukuthi yakhona lokukhona lana kani cha akusiko, but ke vele njengasisi kufuna ukuthi vele uti protect wena kuba bede vele lama bhilidi lo wakhawo, because loyo muntu lo as long as angakasho lutho kuwe kude. So kuthi vele you are just setting up yourself for kulinyatwa inhlitiyo nangabe udoubt angakasho lutho bhuti. Yebo kona bakhona vele labo bhuti laba ngathi noma ba friendly kakhulu noma ngathi ukuthi kusuke kuyinto le kanjani, ngiyabona nje abe ngiloyo bhuti vele bosisi yabona nje, but as long as akakasho lutho kuwe kude akasho lutho ngeke, you can't hold him responsible for whatever decisions that he makes because kude la kushito kuwe. Cha nembala kude bekunene. Yeah, I think I like what Maestro is saying. I think it's an advice to bobhuti ukuthi really abangasidlalisi kabi. Yeah, inkosi yami. And they shouldn't really get so close. Umuntu abe close, ube ngumngani wami, mngani wami. I mean, really, ladies adalwa nguNkulunkulu man. Anything lencane uNkulunkulu nje wabenda ukuthi bayikhulise. Anything, and you give. A lady, a small thing uyikhandza inkulu ngendlela nawe longasakhoni kuyibamba ngayo. We can start from birth. Umntwana, umuntu wesifazane nje ufuna a small thing, utakunika umntwana, a big thing nawe lobo ungayicabanga. So when we get friendly at church, we get so close such that every Sunday bhuti uphe ungitshela ukuthi ngimuhle, ngiyabona mhle, uhlabele kahle. Every day I know vele nakanjani ku WhatsApp ukhona uyangi-appreciate every day. Ungicreatelelani vele environment le wrong? It's one thing that I should be matured as a girl and make sure that I don't allow that message ukuthi ziyofika le la ngidawucala khona kwakha a mention out of what this guy is saying. But ke sengibuya embutweni wami, mfundisi namake, anikangiphenduli, ngiyima kanjani territory yami kuthi sengiganile, angifuni kuphuma public, isese at infancy, but ngikule prime, ngiyasonywa strong and I need to make sure ukuthi labo bhuti bami labangisomako sebakhwesha kahle, mine ngisanake nangu lese ngim crownile ukuthi this is the one. Ngima kanjani ke? I don't want to go public, but I want to mark ukuthi ngicane ngirespect senginemntu wami. Okay, nami nje ngicela kuseta sisikhosi. Nangabe soganile, kukuwe nje ungumumfu ukuthi le territory leyo uyimakha wena ngekuthi wonke mumfu lobekakhulumisa vele uyamkhweshisa. Kungaba kumkhweshisa ukuthi nangabe soliyakuhlupha kanti somtshelile ukuthi yati mina sekukhona lengivana naye. Nangabe kudzinga ukuthi umblock, umblock ka WhatsApp. Nangabe kudzinga ukuthi ecingweni nakashaya ungayibambi i-phone call, it's okay, because uzama ukuti-protecta wena and the relationship that you have. Ngeke umane umblock ungakamtsheli ukuthi yati kona bongikhulumisa, but mina sengithethe isinqumo ukuthi sengibone lomunye, hayi wena. Vele utawucale umtshele, bese ke nangabe soliyachubeka uyakuhlupha, to protect yourself, mblock, stay away from that person. And naloku lokushoko ukuthi nangabe bhuti uyacomplimenta, uyakuvusela, njengoba shida umfundisi, ngilamabhilidi lesiwakhakho, take that person as your brother and sister. Bhuti wakho kufanele acompliment khona nawe utoba confident. Kungatofika lihumusha likutshele ukuthi umuhle, uhlabela kahle, bese wena sova ngazothi soyacala kuva lokho, sekuyakusanganisa, sova ngazothi nguye ke lo. No, mukela nje sibobhuti bakho bayacomplimenta, a colleague yacomplimenta, as long as angakasho lutho lehambelana nelithandvo. Vele emabhilidi sinenkinga yekwakha, but namuhla ayadzilika, asikhohle njengawo. Yeah, phansi kumabhilidi, phansi. Yes, siyabonga. Vele ngiyona ndlela ukuthi ngoba lo muntu suke communicate naye, nasothi so engage, so I mean sothi engage kulomunye umuntu, vele kufuneka athi but as individuals uzocha seng already senginemuntu wami lo. Nabhuti ke akeme kube solubala kusola aphazamisa umuntu asamtshele lokuthi sekunemuntu lesengithandana naye. Manini bobhuti, kusho ukuthi iyalile le ndlela, ayisayigcinile le ndlela la. Indlela kufuna uyifosele bese uyacenza la ingekho khona. Nangaba yikho nje ayikho, zaluthi nje igcine indlela le, umyekele lo muntu. Nangabe wende ngabe sothi wende kabi, ushiya umuntu mbamba, ushiye mina. No, nakende kabi, responsibility yakhe. So vele batshele as individuals, ngoba usengakathanzi usuwadise libandla lonke, usengakanakuzani ukuthi bonke bantu njengoba sashito ke nalokuthi empeleni vele wena njengentombazana asibaleke vele kwakhe emabhilidi. Nakhona la kushoko nabo ubhuti, sikhuluma nje, siyabonga, sibalalele. Asimeni lokumuntu sinamathele kumuntu umunye umbhuti, kanti kude nento loyiconzile, uyanamathela nje, udlala ngomntwana wani. Khosi uchaze kahle ukuthi intombazana ayifani nemfana. Intombazana wazi umuhle nje, sekonakele kuyo. Hawu, siyambhuti wathi muhle, sekuyaqala manje kwakhe ke nawe utawuphinza ke, sekonakele kakhulu ke lapho. Angikhuluma sewuqala umthengisela ukuthi umthengele airtime, umthengele, vele uyabamba yena. Sehlukene, ufuna sinesifundile ukuthi sehlukene, yena sowubambile. Kusasa soyangeja, ushayeka phansi, imthela ngemanti lapha umuntu wanebantu. Siyama kwende njani ukuthi bantu banichake bese attachelena kanzi kude. Ngikwenza into njena, shano intention yakho from the onset lokuthi what is your intention ngayo. Nangabe uyi-compliment nje kuphela, cha sisi, mina ngiyacomplain njengasisi wami, ngisisi wami, kwedayele, ungacabangi lutho, kodwa nje vele kubalekele njengemfana nje lokuthi uyanamathela kumuntu uze wakhe emathemba kuye. But mayibongwe. Ngisozo ngisesela kuwo babe. Ngiyakuva lokho ukuthi akufuneki bosisi bakhe emabhilidi. Ukhanzeke ukuthi phela nabhuti umunya sithupha. Uyabona sisi lokuthi hayi mani nalo mnakethu mani uyathi nasi nakungaba khona lo lokungakhwetela inkinga yakhe nakathi uyacabanga lokusho kubese kumile emalwimi kuqangana lwimi yonke lento leyo. Ngibutela ukuthi shothi sisi ngeke nje samvimbetele ekoneni bhuti noma nje basahamba abude nje kahle kuthi hawu yebhuti uyathi lithini uhlelo lwakho, utimisele ngani? Cause kukhona babe ngeke ngikuyena kuletinye igaba ukhanza ukuthi labanye nje bakhile bahleli emakhaya kwagcine nangabe nje mine nginasisi ilomdzadlana kunami, uyakubona nasihleli ile ekhaya ayi mina yethu hey ngathi liyashona bhuti, sengigcine sengiyabhoboka kusisi. So ugcine sisi vele lo mlayeto wami so uyawunyenyisa ngale, ugcine sowuhamba awuhambi through mina, ngithi uhamba via sisi wami, cause vele kulokudalwa kwami ngidelwe ngaba ngumfana, ngaba ngedwa, ngaba nabo sisi maybe laba ngu4 la ngetulu. Sikhathi babe sibe sincane lengiba naso naye, sikhathi lesiningi lengiba naso ngiba inabo sisi. Vele ukhanza ukuthi nalana ke ekukhuleni kwami bantu lokhanza ukuthi babadudane nami and sengigcine ngiyanamathela kulo ngalothi ngibuke yena. Unfortunately ngikusese nalesithupha nalamlonyeni akukhulumeki, kusitakala njalo. Sivume nalokuthi emakhaya asiwathi sakhiwe njani. Lamanye ama restrictions wendile lokuthi bhuti funeka bemdzala sisabe mncane agcine atehlulekela wona nje ngoba abantu bayavumelana bashiyane nga 5 years, labanye ushiyane ngeke lento le. So asiwathi emakhaya nangabe kungaba khona simo lesinjalo sigcine lakhekile likhaya ngeke sathi lakheke kabi ngoba ngeke sikhone ngempela kushayela abantu siyakhani kanje ngoba njengoba usho nje lo bhuti lonesithupha asiyathi siyawukhishwa mhlawumbe siyakhishwa kulabo udzadzewabo ukuthi bamba umkhulumela gcine yakhiwe lento, kodwa singayibalekela nje lokuthi into enjalo. But nangabe vele ngiyona ndlela leyakhelwe leyo ngoba phela ungathi lo sikhuluma ngaphansi umnyathi hayi mina kwabanjalo ekhaya kami, so ngento wathi ayikho lento leyo ikhona iyendeka mana yatiwa ngithi ngala sithi ke nangabe igcina kufika ifika lapho ifike kahle, kodwa kusasa ngabe sekuba khona umuntu othi yathi mina phela ngakhulunyiswa nguwe ngangivele ngayideki indzaba yakho, uyabona ngabe sesokhanza kusasa sowusafarishela sinqumo lowasatha wasivuma. Nakasivuma nje lo bhuti usichavele kukahle kanje akavume angaphinza kuhluphe, kodwa lokuthi mina ngasonywa nguwe ngangivele ngakuboni mina ngangibone encenge ngoba lokho sekwakha ke manje ukuthi sekuhleli bantu ekhaya abangathandzani ngoba lo munye soyadikhipha kulento lefuna ukubalekela ngoba sinjena umuntu akalithandzele yena batali bakhe bangene kodwa abantu banema limits ngoba kufuneka kusasa umuntu asola umuntu nasekonakala noma sekulikhulu nje akufuneki bese uthi ngasonywa nguwe mina. No, kufuna nivumele ecane cha nje ukuthi ingena kanje indzaba yethu ayingene kanje kodwa siyuphinze siyikhulume indzaba yethu nesithenzene nje kwa liwaya waya akusenophinze kubuyele ukuthi ngubani wasoma lo munye la sesengcile kuloko yalo sesiqhubeka kulokuye nakwenteke njalo perfect ngoba ngeke sivimbe lokuzwe into timo tiyehlukana ngempela. Ngicela nje kubuta umbuto wekugcina mfundisi. Mhlambe ke lapha ku courtship siyathi phela ukuthi lithando liyavutha. Nifuna kukwenda konke, nifuna kuthinthana, nifuna kubonakala nilapha yana lapha. How do you overcome i sexual temptation ku courtship? Because siyathi phela ukuthi lapho sesibonakala sendzawonye isikhathi lesiningi. Nangabe nje songisisi unendlu yakho vele bhuti utawukuta tokuvusela emini ahlale mhlawumbe umendele litiya anathi aphindze ahambe, but kude lo watiko ukuthi lapho endlini nendani. Ngalesinye isikhathi lomnye umuntu mhlambe utothi hey yathi ngibhorekile man asengidrive ngite lapho kuwe ebusuku, mhlambe soyeta ebusuku niyahlala sekukhanzakala ukuthi hey yathi ngathi sengiphethwe ebuthongo ngisakhona kushayela back. Athi sisi hayi likhona lelinye likamero ungalala la kamerweni lelinye, but ukhanze ukuthi bhuti utothi awu ngoba siyathandzana sesihlale sibuke naye movie mhlambe sokugacile. Lama feelings athi ngekunyuka, le temptation yekuthi nilale ikhona. How do you overcome that? Because siyathi ukuthi labanye bantfu bangavakashelana, but ukhandze ukuthi kude labakwendako, but kube ngazuthi sebalele. So singamkhutsata njani umuntu loku relationship losa independent, lokhonako ukuvakasha, ngoba phela ngithi lemvo kusese secret, isese yethu, sitawubonakala sidla out, but vela sathi ukuthi sendlile, nahamba niyephi, senivakashelana kunjani lapha ekuvakashelaneni? Mhlawumbe nje kungaba ngiloko, mfundisi, ukuthi how do we overcome the sexual temptation ku courtship? Siyabonga vele, bekufuna singene leyo bangileyona liphindze ibe inkinga leyo kathi lama do's and don'ts ale courtship, because nasingabeka nje ma do's, kungaba ngilokuthi set boundaries. Vele nje ngiye ngithande la kuma workshops, nanicala nje workshop kuba khona losunga ukuthi thini umthetho wale workshop, athi sivalwa tincingo, sitawufika ngesikhathi, sitawugcina isikhathi, senonke kubhalwe lapha lento imithetho yale workshop. Nanisusa nje ubudlelwane, yakhelana ema boundaries, lapha ke asithinzani, lapha ke asicabuzani. Yabona, netshelana nje kusekuhle, kusedele ufuna ukucabuza lo myeni, ngitshelana lapha ke, ungazi umtshelele asafuna ukucabula no so late lapho. Mtshele nje ekucaleni nje ukuthi nangabe wena bhuti, wena ungisisi, niyacoca. In fact, that's one of the major things ofuna nikhulume, ema boundaries. Nanisusa lobudlelwano, nasombona ungathi uthi umkhumbude, hayi ukuthi uyofuna kumala noma ufuna kwendalo, uyamkhumbuda nje uthi umthetho ke nawo uthi asithinzani, umthetho uthi na, ngoba ucabuzana laqala nishayele lelula nje ikiss ke kanye, bese kusasa angithi lento lena iyakhela. Wavuma ukuthi asonzele, athi akuthinze lithanga, nakabuya next time sokucala ukuthinza sekuyithi indzawo, angithi somvumele wakuthinza kanye. Ngoko ngithi ke khumbutanani imithetho. In fact nje kube kwenteka lamhla ngoba sekwanema computer, ngavele imithetho singavumelana niyibhale libonzeni, nalo uyayibhala libonzeni lendlini yakhe. Nangabe niyavakashela nokwanda, ufike niqala imithetho, asicale ngemthetho walapha, umthetho uthi siyavakashela kodwa asithinzani. Lento nje niyende ibe ngumthetho wena, njengemthetho workshop ngempela. Imithetho workshop niyakhumbutana, mina njengayo ama workshop niyakhumbutana, ikhumbule ke bekunenayo imithetho yethu, ibhala lapha edulu lapha kunakuzani. So lama don'ts vele asho njalo ukuthi, I mean, lama do's asho njalo ukuthi set boundaries. Nibantwana baNkulunkulu la, akufuneki nigadwe ngumuntu, ufuna nigadze nine. So noma niyavakashela, thine nje funeka nje sisathi ukuthi noma singambona amalinzi angena lapha kunenza sathi lokuthi kude into yenteka, because abantu banema boundaries. But yena namhlanje lokuthi kude, nithuka seningene kanye kanye, hayi, siqala singendani lutho, ngeke sendani lutho, asilale ngoba nakuze kwalele nalo ibhasi yakhe seyimshile, sayisilala kude kude, ngeke kuhlale ngoba niyathandzana. Ngiwasho nje ukuthi tawa yakhe umuntu athintse kancane, athintse kagcina sathintse kakhulu. So ngamagama, sethani ema boundaries enu nong2, bese niyakhumbutana. Asengichaza umuntu wesilisa. Umuntu wesilisa vele yena lama sexual drives akhe angetulu kwalowesifazane. So yena nje nakalele ebusuku into yagcina saphupha, agcina sendana lokunye, because vele sowuganiwe, yabona, so excited. So wena sisi unemsendo omkhulu kulo bhuti, naye unemsendo omkhulu, but wena nje funeka wathi umuntu wesilisa akafani nawe. Yena waze wakuthinza nje sekonakele, sekukaka, soyashisa nje, so uvele temperature yakhe seyisedulu. So wena try to avoid, wathi nje ukuthi kube, in fact ngiyaqiniso, akube ngisisi lona kakhulu ama boundaries, ngoba lo wesilisa vena ingqondo yakhe, yabona, ayifani nowesifazane. So ngithi wena sisi lapha vele nje ditsheleni ukuthi we are not going to engage in sex, we are not going to kiss, we are not going to kuthinzana before marriage, ngoba asifuni kungena esilingweni. Uma uye emshadweni ufuna ube khona into longakayitholi lokumele uyithole emshadweni, ngoba lenye into naso soyitholile, soyadibuta ukuthi usayifuna ngoba into sovithula. So kufanele ufuna utilangatelele, utilangate usalifike ilanga, lifike ilanga, but nangabe into akusekho. So ulangatela ini? Bani bashani kwela hey. Lokhathi kusiwa likhekhe setake sikhulume naka lama khekhe na konke lokho. Ukuthi sithi sikele likhekhe lakho, tisikele emini noma ebusuku, setake kumenze amakhekhe ngoba kuningi lokwenteka. But yona kumele bashani kwela kanti kudzalo inkwele ufuna ngabathi shaya ngaleya langa le. So ngithi ke tibekeleni ema boundaries. Tibekeleni nikhumbutana. Naso umbona usunebuthakathaka mkhumbute. Sisi ngicela ukukhumbuta. Noma ngilosisi cela ukukhumbuta. Fana nokuthi bese uyaqala sokuthumela ima message songasawatholi kahle la sexual. Mkhumbute not yet. Not yet. Umuntu wesilisa umfati uyanikwa. Ngonye la ungena lapha eminyango uyobe khona umemetela ngibani lonika le ntombazana kuleli jaha. Msuthathela ngempela ngempela. Nikwa. Na unganikwa umntalo wakhe nikwa ngumfundisi. Athi umfundisi namuhla ngiyadeclareisha zibani bani siba indoda nemfati. Lokho kufaka igazi even the sexual part ngoba labantu iBhayibheli lithi bangaze bahlanganise imitimba yabo bese baba munye. Lobunye funa babuthole sebadeclareishiwe as a husband wife ngoba vele nahlanganisa umtimba nemuntu nje iBhayibheli lithi nimunye. So wena ufuna ukubalekela ukuthi indaba nemunye munye nemuntu kanti nise courtship bese ningena endzabeni eningafanele ningena kuyo. Emele nani bese niba guilty emva kwalokho. Namba nje lapha seni guilty ngoba phela tona angasivumi kumuntu satiwa ngento babili but vele sentekile. Bakufaka lapha nawu MC uba MC kodwa uyadada kuzvele sokuphosakalele ngale nase uyabuza ukuthi u MC njani lo mjita nje kwempela abelele nami lapha ngalela langa le. So vele kubalekele dicine nje umsulwa uziyongena emshadweni. That we have to stress kakhulu kakhulu laba ngi2. Msani kugadwa digadze nine nibuke na Josepha Josepha ngabenta kanjani bubulo njena phambi kwaNkuluNkulu nalo sikhona lapha ekamereni but ke vele ungenelane erumini yentombazana kanzi uyati kwenteka kanjena nakhona lapha cala uma umbeke eminyango ujike kuye kanye umvulele umnyango ujike kuye kanye ungene naselitiya ujike lokujika awunujika kaningi utawugcina uhlala embhedzeni nakhona uhlala ujike kuye kanye uhwalale ujike kuye kanye kukuhwalalele ungasakhona ukujika. So leti gaba ufuna ukuthi ibone ayithi uya mature umdzala lesigaba lesi ubone ukuthi yini ungathi kunekukhula kwaleti gaba khona la nto awufika khona bantu abazungu bawugudugudu balele kanye kanye kukhona labacala khona leti gaba ligaba gcine sebalele. So ngiko ngithi ke basop ngempela ngempela. Mayibongwe ngathi uyasha nasesikhosi. Sitawuthatha leyo lemibili bazalwane bese sesiyavala. No babe ngiyakuva and kukhulu. Sengibuta nje babe ukuthi naku phela ngoba sesiphila esikhatsini sema TV, sesiphila esikhatsini nje setintfo letinengi. Na ngawubekisa ngithi yebo sisi sesiyahlukana uyakubona. Sengiyasuka mina ngithi hayi no bye bye mngani wami naloku nyalo kunayo corona sithi ayikho uyakubona. Nangithi ngiletha sandla abese uyasuka ukuthi hey imhlolo yami nayi. Uyathi ngithi siyafayelisana phela sesivele sesilapho uyakubona. Maybe day 1 kube ngiloko ukuthi bekasangethulela ilomlayedo ukuthi hayi ngiyasemukela isicelo sakho. Awunami sengijika ngenjabulo either ngiqhawule noma ngingaqhawuli ngivele ngihambe. Ku day 2 awu mina nginale ngqondo yokuthi mina vele ngifundisekile naye ufundisekile usebandleni but nje unaloko ukuthi awu phela baby noma seyikhisi nje esandleni ha esandleni noma esihlathini mina vele nje ngiphethe nje ukuthi ngingumuntu wemajobo ulapha nami ngilapha uyakubona kude yini la kutawugcine kungilimatisa khona babe ukuthi abese soyafika nasahleli nabo sisi athi hey ngahloleleka man lo bhuti ungathi ngithe nasaxoxa ukuthi hey ngiyasola ungathi lapha asikwati kwakona nalokucabuza umuntu usayawufundisa ngeke nithi ikhanze babe sengiyu ngoba kulaba latawucoca kibo batayithatha seyigcine seyiwela ngale kubobhuti uyabona ngithi ngalinye ilanga ngithi ngihlangana nalomunye bhuti ngithi kuya hawu awukwakamingana athi angiyekele wena akwati ngisho nanebucabuza ngeke kungilimate kuleto sigaba leto sibona nje ukuthi sihamba kule mfundiso wena ngibudiswa ngiloko ukuthi tintfo leto ilethi khona. Khaya sisingale uyayibuka le generation, uyabona ukuthi hayi nabo kukhona nasigaba nasi nasigaba nasi, but yes, imithetho mina ngita nalomthetho, ngitshela ukuthi I'm the leader la, uyakubona, funa ngilead by example. Vele mina ngitshela ukuthi ulapha ngila, uyakubona, nangite kuye siyavalisa nawe, usale kahle sisi, nami sengiyahamba, ngidawushaya nase ngisekhaya. But abese soyafika nase anabo sisi, athi, "Eyi, lapha ngathi umsebenzi usesemkhulu." Bekungasiyo mhlambe umbuto per se, but bekuconcurrisha with what babe was saying, lokuthi set ema ground rules enu nisangena nje ku relationship, vele asithinzani, asicabuzani, and you set the ground, because one thing we should know as ladies and as gentlemen, we are responsible for each other's faith. Asingalimedelani ukukholwa kwethu, because the minute sicala si relaxa these rules ethu, sengimlimetele kukholwa kwakhe. This person besolati igcinile, angcwele, amthanda uNkulunkulu and aserve in the church and siba blessed, but the minute mine sengiba ngidilayila wakhe leni, why am I now pushing him away from lemvo langiyo? Yebo, kona sewula kule relationship, angimcontrol, ngimside ezinaye angiside akukholweni kwami, nami ngimside. Nasathi nje uyangisonze sonzela, ngithi, "Bhuti, ukhumbule kunemazulu asibukile thina nawe, let's maintain holiness," so that when singena lapha emshadweni, ujabule wena bhuti inside you eyedalo ntombazane ukuthi mayevele angimate ema lips akhe, angimati, and I can't wait ukuthi banginike, rather than ukuthi ngabe ngiyafika ngendeni ngentsambama because I've done everything with this girl, yabo. Bayamletha nje ekhaya kibo, bambonyile, uyamangala nje nalo bhuti, yathi sengiyangena ke. There's no excitement at all, there's no kanti noba ngithuna ningena with that pride, ungena nawe ungigela udiva ukuthi no, ngikulwile kulwa lokuhle nabhuti lo lengiyakuye lo uclear ngami. So let's maintain each other's faith, let's keep accountable to each other. Singakayi kulomunye nje umumvu, umkhumbuzo ukuthi ngisitha wena kholwa kwakho, nawe sita kwami, so that thina nawe sitofika ezulwini kanye kanye, so singalimadani in the process. Kanti sifuna ultimate goal ekhaya lethu nasesihleli sesikanye kanye, sive kumnandi, uyathi salwe ebusheni, sanqoba ngisho ama feelings ethu, sesithandzana edala, sahamba mani nebantu bethu, sine pride kubatshela ukuthi hambani ngebungcwele, sakwenda, then kuthi thina nathi sithi khanze sitehluleki, sesitawuthini ke to the next generation? Sitawuhluleka vele kuthi sitabatshela ukuthi khanjwa njani la ku courtship, because siyathi sinosacopholota such that sesisaba nje nekwekhuda bantu bethu sebatawugoda ishepa khona lambi kwethu, bagacane balala nelambi kwethu, because we don't have the ground kwananathi yekumakile ukuthi you don't do this. And sisitad lendvo yentela inike, sitawujabula la sobabili, sakhotha, siyawujabula impilo yethu yonke in marriage, kani sacopholotana, sesiyibulela itrust, iyawufa between nyalo, iyawufa inaphakathe. Ngiyawuthi ngihambile ngiku-workshop, athi babe wu ngabe akabacopholotisi ngalokhu, vele wacopholotisa ebusheni where you had thina labasha i-holiness yethu kakhulu ila kula kungalalini ebonini, phandle nje kwe-jokes aside, in i-holiness yethu nasithi nje siyigcinile vele, sathana usiqaphele naNkulunkulu usibuke ekulaleni, sanqoba ke kulaleni, kanti sesivele siganile. Uyabona lapho vele usuke vele le test isedulo, sibambe emngcwele, hayi, sitawuhamba kahle kulento yethu. Siyabonga Khosi emavi enkhuthato. Ngidawucela ukuthi kuphendvulwe umbuto waMayibongwe, utawube se umfundisi soyasivalela. Kepha ke make, nangabe unako longakuphawula kulombuto, ungacala. Nokwanda. Ngicabanga ukuthi nje kuphemvula kancane lo mbuto. Lokumgcoka, njengoba sikhulumile kucala ukuthi you must be confident if you know that what you are doing is the right thing. Akunenzaba ukuthi lo munye uthini. Wena you know ukuthi it's right. This is what I want for myself. Whatever lo munye lakushoko kwakhe netindzaba tethu takhe, but for me I have purposed in my heart ukuthi I'm not going to touch her, I'm not going to do anything to her, and it's the right thing, and I know it's the right thing. Whatever someone else says, Well, kwabo. So yebo kona, okay, you shouldn't allow, because ngicansi lokhu silimetile kakhulu sibantu labasha lokuthi bantu batothini. A lot of things that we do and say is like, okay, bani utawuthini, bani utawuthini. The times have changed so much that the differentiation between right and wrong nyalo, umuntu kuya ngaye ukuthi mina ngiva ngathi ku right, so ku right, ngiva ngathi ku wrong, so ku wrong. But when if you know, be principled and be confident in what you believe and what you know ukuthi ngiloku lokutangifikisa le la ngifuna kuya khona. And then coming to a comment lapha nje kuloku lakushoko Khosi, sengikhulumela abantu labasha maybe lase bake bawa bona as they were going through this courtship. Uthi lomunye, when you know better, you do better. So I think that's also something that we should think about, lo ukuthi labanye maybe bawiswe ngilo ukuthi, yeah, no, I didn't know ukuthi nangenda loku it will lead to this, and then bese kuya kulo. But ngicabanga ukuthi na this talk show nje yalo ukuthi now you know, so if you know better, do better. Thank you, Le mithetho Make. vela ibe khona phindze ilandzelwe na lomunye angeta nenjongo lenye bese sotokhobosa lomunye uba akafuni kwenta lento la becabanga ukuthi abatawuyenda. Labanye behlukene, in fact nje bantu ngalokuthi lomunye akuthola insista into latiko lalomnye lathi i wrong, agcina silomunye, hey, kungazi lobudlane bethu abuphele la, because wena ulibala kungifosele entweni lengikutshela ukuthi wena ayikafanele usiyende nyalo sengakashadi. And lalo muntu lo nje basho makezwe this principled, yabona, ukutshela ukuthi umuntu ngeke angendise into lengadinga ukuthi wrong. So wena bhuti, lokuthi ufuna lona kwende ngoba uhlala buka lokuthile, ucabanga ukuthi ngoba nalokubuka bese ucabanga ufuna wende, bese uthathela kwenta kwakho kulokubonile, you are weak, man, ngoba funeka ube nemthetho, hayi ukuthi ubone abantu benda, asambe siyokwenda nathi, ngibone ubani benda. Awuphili kahle na wenda njalo. Na uphila nje kunento ongatibona abantu batenda, ungatendi wena, noma utibone etendiwa, because i conviction yakho ithi, "I don't do this." So ngamagama ngithi ke ngafane vele nangabe nehlulana vele lona afuna kuthintwa lona, wena is not yet, is not yet time. Nangabe vele insista msola agcina sathi kusho awungithandi, ngoba wagcina washo njalo, kusho awungithandi ngoba ufuna ukungithinta, bese uzwini, hawu, uthandzana kani kushona sathi agcina sathi kusho awungithandi ngoba ufuna ukungibamba, awufuthi awungithandi ngoba ufuna ukulala nami. Labanye bacabanga ukuthi uthando ngilokuthi balale. So ngamagama ngithi njena, mkhatshwa, into le wrong nje waseshoma esifili i wrong, noma kukhona lofuna kwendisa yona, noma uyibonile abanye bayenda, solo i wrong. Manje ube principled nyalo ebusheni bakho, ube principled courtship, ube principled noma sowushadile, ngalokuthi lento lena yakha lesisekelo semshado wena u strong because ninema principles. But nangabe nje umshado lokwendeka noma yini, senithuka senende lokhu, senithuka senende lokhu, ndawusho kanjani sasikhonde nakhela kiyo? Because anakheli lutho nine, nisingenda nibona abantu benda nani seniyenda. Yiba nendlela yena. But nje kakhulu kakhulu nje baseshito Nkosi, ngivele ngathi lokuthi nje nabona sekuthi yenza leyo vele ngayekele, ngoba iyabahlupha abantu labasha le ndzaba ukuthi bese niyayekelela nje, sekuyayekeleleka nje vele. Bathandekayo, asigcine imithetho yekuthi anikanikwa nisengakani sibaya. Ngesiswati kuthiwe sibaya semntali wakhe la usivuli ungakaniketwa ngumntali ngaleli langa athi ngiyamnikela zibani bani ukuthi akashadi. So vele asikugcine abantu labasha and singacabanga ukuthi imbucuko kukwenta tintfo. Hayi, ngigugile nebomaseko nginamuhla namuhla khwane gugile tisitile takusita futhi nawe namuhla. Leli verse sicale ngalo, First Corinthians 7:1, lithi kuhle ukuthi umuntu wesilisa angamthinzi. So bomvulela uhlumvulela emavesi nanihlangana ukuthi kuthiwa ngisukuthinza, kusho nalivesi alichaze ngendlela achaza. Hayi, bekungashiwo lokho, hayi, bantu sebahlanu mhlawumbe bekungashiwo lokuthinzana lokucabanga kwena, kushiwo lokunye. Cha ke, ngilokuthinzana ngufundza lapha, hayi lokhu kuphucukile lozokhuluma ngakho. So mhlawumbe sagcina kanjalo nje ukuthi bathandeka, siyabonga kakhulu bantu labasha abana khona. Mhlawumbe singakathi thinzi la lesitawuthi thinza mhlawumbe sikhathi kodwa sinjena i-courtship yekuthi niya emshadweni nethi into ningatendi. Ningakangeni emshadweni, liyeta langa la utawudeclarishwa khona sibani bani sibani bani sebayindoda nemfana. Lapho ke bru sekungentiwa noma yini, because but before that, whatever you're going to do look wrong, kubalekeleni by all means. Siyabonga, babe Maseko. Special thanks to Bamflabasha kanye naye phela make Zeshwili. Siyathemba ukuthi batawuphindze babuye siyicedzele lendzaba yanamuhla. Ushido umfundisi ukuthi kusekhona phela lokusele nema questions labanye asele lapha ekhaya. So basically siya encourage ukuthi no to dating and yes to courtship, because lapho uyati ukuthi sothethe sinqumo salemvo lofuna kuyenda. Cha, balaleli kanye nebabukeli emakhaya, sesivele siyanivalelisa.